De. E, kadi o foin. Assalamu alaikum. Ibá añárar fuañijja bái Muhammod Corif. Toi gotokailla yó Allar rahámot óiye de fuallá bou boni giyé, beci beci maincóre hána faní hábaiye goi. Toi macállah, ehón zedún naki ki komiti óitte zedún manúic ere dola óiye óiya. Toi iín har un sóot zon zon namot ek hoóiye. Toi ibá de asé Mobe Haji Sera, tará biyai biyai bicí bonosonot bála asé, macállah. Kailla ze uggúa suk diyé, suk ibá de asé abbar no hái. Zetón Mobe Haji bái no zai, etón asé de asé sobor goijjé. Ibá óilde Háfez sáb, Háfez Zuber. Toi rasta sáf soiyótok héng hoiyé de hondilla foriskar gorí, tobzatti miri sáf gorí fusí loi félaiye só. Toi incállah yián hono fási gorí de no, hás háti háti gorí hotá. Toi ere zedún mani dola óiye. Alhamdulillah, aró ekkán tuáñra dua háir goríba. Zedún naki ami ki komiti ak óile tiañ foisá farattí tuillói hítti beiyói. Harun, Mobe Haji Serar biyóin, Macóri bátor more tiañ uwá raikkó, eya tiañ ya. Tóile tará tor modde ami eéñte tiañ no thítang, amiyó tiañ thí zanir de manúic. Toi itar dil eén norom ói giyói de agor dilla nái. Toi iínor modde ir hossá ibár modde lammé de óite loi esasi zedún eza saá faní hossá alátte dizar. Ere bútore de asé Allar rahámot óiye amar Háfizur Rahmane, alhamdulillah, amar de asé Harune saá faní háibolla tiañ 50,000 diyé. Hínottí ehón aziyó no dóri, ehóno nasa nusaiyó, amar de asé, maistor gumótor duanor modde de asé, Macóribe hossá uwá kéngori zar. Tóile decót tái, alhamdulillah, edún hossá gorí, hossá kéngori zar de yián. Tuáñra yó dua háir goijjó tallai, ami yó dua háir gorír. Toi ehón saá fiyala loi, eggúa ami tuáñrare bidiyo gorí dibang. Ji, kás cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor nam óilde Ibrahim Koli.